Pola do sampe marudur pangisi ni huta di opat kecamatan na adong di Pamatang Siantar, holan asa boi dapotan mual na tio sian motor siboan mual laho pakeonna siganup ari. Songon on ma na masa di ari Rabu tanggal 24 bulan 3 na salpu di opat kecamatan i, tardok ma disi Kecamatan Siantar Marimbun, Kecamatan Siantar Marihat, Kecamatan Siantar Selatan, dohot Kecamatan Siantar Timur. Sude pangisi ni huta i marudur do mamboan jereget dohot emberna be, laho mambuat mual sian motor na ro tu ganup huta. Nunga sian ari Senin tanggal 22 bulan 3 na salpu maol mual tu luat i, ala so mardalan be mual sian perusahaan air minum Tirta Uli Pamatang Siantar, hinorhon ni pipa na sega, gabe so boi be mardalan mual tu ganup jabu ni masyarakat. 3 hari, Pak. 3 hari mati? 3 hari. 3 hari sama hari ini. Udah berapa kali datang mobil tangki? Oh, baru kalau di sini baru hari ini. Baru hari ini ya? Tapi kalau yang semalam sudah datang. Jadi selama ini kalau air nyari dari mana? Dari mana ya? Enggak, yang setelah mati ini. Oh, ada. Memang udah ada punya bak sendiri, bak besar. Katanya 3 hari. Nanti malam katanya sih akan hidup air, tapi nggak tahu, nggak pasti. Ndang diboto dope atik sahat tu andigan sidung dipadenggan dalan ni mual na sega i. Alani do ingkon ganup ari ro motor siboan mual tu ganup huta di luat i. Sian Siantar, Tim Toba TV mambaritahon.